Аркадий Гайдар ячӗпе хисепленекен вулавӑшра «Ҫемье тата ҫемьери пахалӑхсем» ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Чылай ҫыншӑн тӗслӗх вырӑнӗнче пулма тивӗҫ мӑшӑрсем пуҫтарӑнчӗҫ унта. Вӗсем ҫемье ӑшшине 20, 30 тата ытларах ҫул упрама пултарнӑ. Килте ҫепӗҫлӗх, юрату, ӑнланупа килӗшӳ хуҫаланать пулсассӑн кашниех пирӗнтен телейлӗ. Шӑпах ҫакӑн пирки кашни ҫынах ӗмӗтленет те. Пысӑк та хӑтлӑ ҫурт пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫак ҫуртра ҫемье ӑшши пулни ҫав тери паха. Ҫемье ӑшшине йӗркелесе тытса пыракансем эпир хамӑр. Пирӗнтен ҫеҫ ҫемьери ӑшӑлӑх, ҫепӗҫлӗх тата килти тирпей килет. Эпир хамӑр чунтанах тӑрӑшсан, пӗр-пӗрин шухӑшне итлесе ӑша хывсан ҫеҫ ҫемьере килӗшӳ, кил-ҫуртра тирпейпе лӑпкӑлӑх пулӗ. Ҫапларах ҫурт пулсан вӑл кашни ҫыншӑн чуна ҫывӑх, чи хаклӑ вырӑн пулса тӑрать. Мероприятие пуҫтарӑннисем ҫак шухӑша палӑртрӗҫ. Кузьминсен ҫемйи 37 ҫул пӗр сукмакпа утать. Иккӗшӗ те спортпа туслӑ. Ачисене те куҫнӑ ҫак туртӑм. Телейлӗ пуласси вӑл хамӑртан килет. Ача-пӑчасем туслӑ пулни, хамӑра пӗр-пӗрне юратса, пӗр-пӗрне пулӑшса пырса, яланах кашни кун вӑт пӗр-пӗрне курса пырса, пӗринчен ун лайӑххине илен, ачасенчен те тепӗр чухне вӗсенчен те эпир илетпӗр пӗр-пӗринпе вот туслӑ пурӑнассине, сывлӑхлӑ пулни, спортпа туслӑ пулни пурте пӗрле ҫавӑн пек телейлӗ ҫемье. Ачасене, внуксене ӳстерес тесен все равно пример хамӑн памалла. Атте-анне, ну, естественно, бабушка, дедушка. Эпир тоже внуксемпе заниматься тӑватпӑр. Конечно, там пире пӑхса вӗсен тата тем более халь ӑнланса пуҫларӗҫ те, он медальсем, мӗнсем, вӗсем урӑхла уже пӑхаҫҫӗ. Дедушка, бабушка, мамин тоже вӑйлӑ, мамин, паписен тоже, в общем, ҫавӑн пек пулмалла. Уява килнӗ ҫамрӑк мӑшӑрсем те аслисенчен тӗслӗх илчӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинче тӗрлӗ ӑрури ҫынсем чуна уҫса калаҫрӗҫ. Кӑмӑллӑ калаҫура тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗҫ, психологпа канашларӗҫ, протоиерей сӑмахсене те ӑша хыврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.